Hmm. Dikirim ke Pak Heru. Belum. Oh, siap. Kalau kenal gitu saya gandengin bareng. Kenal, Pak. Tapi itu sudah mewakili lah ya Pak ya. Sudah. Tinggal disesuaikan kulitnya aja kita ya. Kulitnya lebih tinggi. Kulitnya pakai kulit kita ya tadi ya. Iya, yang nggak pecah kulit Jadi bapak. pecah itu kedua. Yang itu kulitnya adiknya Mas Hayat oleh bikin. Ya berarti Pak Heru berarti sempat nanya-nanya kulit juga. Berarti sudah paling nggak sudah ketemu di sini lah. Iya. Bisa pakai tapi gimana atau gimana tadi? Bisa sih. Yang nggak pecah itu punya Pak Herul itu. Bisa, tapi tadi kan ini Terlalu tinggi ya jadinya. Tinggal dipotong aja ya. Langsung jawab, walah Pak Adit. Video kan biar enak ya Pak ya. Pak Adit yang